Nous sommes Christian et Valérie et nous sommes membres au club depuis 2020. Nous recherchions en fait à acheter un bateau et un jour nous sommes allés au salon nautique de Port-Camargue et là en fait on a trouvé la solution idéale. Donc on a adhéré au club parce que du coup sous forme d'abonnement, eh bien tout est simple, tout est rapide. On appelle l'organisateur et du coup tout est prêt, on arrive sur le pont, on n'a qu'à monter sur le bateau et c'est fini, on part. Parfait. Par rapport au staff, une équipe très très dynamique, très jeune, avec beaucoup de conseils, beaucoup de gentillesse et de bonne humeur.